Oke teman-teman, ini sudah tiba di pelabuhan pantai apa ini? Pantai Cemara ya, karena ciri khas dari pohon-pohon cemaranya. Nah, ini wisata yang mungkin sudah dikembangkan oleh kelompok-kelompok Pokdarwis biasanya. Kelompok sadar wisata bagian dari pengembangan usaha yang disponsori oleh instansinya lembaga dinas pariwisata. Nah, seperti bisa dilihat ya, ini pantai hitamnya. Dia berada di wilayah Mulut Teluk Pelabuhan Lembar kalau kita ke ujung sana. Dan ini penyeberangan yang alur feri menuju ke Bali. Pas gak momen nih. Nah, yang kita penasaran sama di sini spot-spot mancing kalau hari Minggu rame. Kita sih pernah nyoba, cuman belum bersukses.